Desde pequeña había imaginado mi boda como un momento sagrado. No se trataba solo de un vestido blanco o de flores hermosas, sino de la sensación de ser elegida, de tener a alguien que prometiera estar conmigo para siempre. Cada mujer de mi familia hablaba de ese día como la cima de su vida, y yo había absorbido esa idea como una verdad absoluta. Ahora, finalmente, había llegado mi turno. Los preparativos comenzaron con entusiasmo. Mi madre revisaba listas infinitas. Mi padre trataba de ocultar su emoción fingiendo dureza, y mis amigas me rodeaban con risas y promesas de que todo sería perfecto. Cada gesto, cada palabra, parecía una confirmación de que estaba a punto de entrar en una nueva vida. La boda era mucho más que un evento. Era un triunfo colectivo. El vestido colgaba en mi armario, envuelto en una capa de misterio. A veces, abría la puerta solo para mirarlo, como si al observarlo pudiera sentir la vida que me esperaba. Blanco, lleno de encajes delicados, representaba pureza y promesa. Cada vez que mi madre lo tocaba, sus ojos se llenaban de lágrimas, como si acariciara el futuro. La iglesia ya estaba adornada con flores frescas y cintas elegantes. Caminaba por el pasillo vacío durante el ensayo y cerraba los ojos para imaginar cómo sería el gran día. El eco de mis pasos me recordaba que pronto estaría acompañada por miradas, aplausos y sonrisas. Era como vivir dentro de un sueño que cada día se hacía más real. En la mesa del comedor se apilaban las invitaciones, con nombres impresos en letras doradas. Cada sobre era una promesa de testigos, de historias que se cruzarían con la mía en el momento decisivo. Yo los veía como símbolos de destino, como piezas de un rompecabezas perfecto. La boda no era solo mía, era de todos. Mi abuela me contaba historias de su propio casamiento en un pueblo pequeño, con apenas un ramo improvisado y sin lujos. Lo importante es el hombre que te espera, no lo que llevas puesto, me decía con voz temblorosa. Yo sonreía convencida, porque creía tener precisamente eso al hombre que me esperaba con amor eterno. Los días avanzaban como un río que corría demasiado rápido. El calendario tenía la fecha marcada con un corazón rojo, y cada amanecer me acercaba más al momento. La ansiedad crecía, pero era una ansiedad dulce, envuelta en ilusión. Nada parecía poder arruinar lo que estaba destinado a ser. A veces me preguntaba si realmente merecía tanta felicidad. Había sufrido decepciones en el pasado, pero esta vez todo parecía distinto. Él era distinto en atento, presente, siempre con palabras dulces. Mis amigas decían que era un hombre ejemplar Low Cría. La fe en él me parecía inquebrantable. Nunca imaginé que ese sueño tan cuidadosamente tejido estaba construido sobre un silencio que pronto se rompería como un cristal frágil. Una semana antes de la boda, la perfección comenzó a desmoronarse, y la ilusión más grande de mi vida se transformó en mi herida más profunda. A veces me detenía a observar cómo mi madre planchaba servilletas con tanto cuidado, como si cada pliegue fuera parte de un ritual sagrado. Mi padre, por su parte, guardaba silencio, pero yo lo sorprendía practicando pasos de baile en la sala cuando pensaba que nadie lo miraba. Era como si toda la familia se hubiera entregado al sueño conmigo. Las noches eran un desfile de ilusiones. Me recostaba en la cama imaginando el olor de las flores en la iglesia, la música suave acompañando cada paso, los flashes de las cámaras congelando sonrisas. Cerraba los ojos y podía sentir el murmullo de los invitados, la emoción contenida de los padrinos, el orgullo de mis padres. Todo era tan real que casi podía tocarlo. Mis amigas no paraban de hablar del gran día. Una insistía en los colores de las decoraciones, otra en la importancia de los zapatos, otra en cómo debía ser la entrada al salón. Yo sonreía y las escuchaba, dejando que su entusiasmo se mezclara con el mío. Cada detalle parecía confirmar que mi historia se dirigía a un final feliz. Lo curioso es que, en medio de tanta perfección, había una sombra leve, como un presentimiento silencioso que se colaba en mis pensamientos. No era miedo, ni duda, solo un susurro en el fondo de mi alma que me decía Nas. A veces lo que brilla puede ocultar grietas. No quise escucharlo. Prefería abrazar la ilusión. Una tarde decidí sorprenderlo. Pensé en dejar una carta en su auto, algo pequeño pero cargado de amor. Quería recordarle que contaba los días para caminar hacia él en el altar. No planeaba nada elaborado,
solo un gesto que demostrara cuánto lo amaba. Fue esa decisión inocente la que abrió la puerta a mi tormenta. Entré en su coche con una sonrisa ingenua. El asiento todavía guardaba su aroma, mezcla de perfume y rutina. Me acomodé para dejar la nota en la guantera, pero entonces vi una cajita escondida debajo. Al principio pensé que era la mía, la que usaríamos en la ceremonia. El corazón me dio un salto de emoción. La abrí con manos temblorosas, esperando encontrar el símbolo de nuestro compromiso. Pero dentro había 2 alianzas idénticas, brillando como un reflejo cruel. No eran nuestras, porque yo sabía perfectamente dónde estaban guardadas las nuestras. Sentí un vértigo inmediato, como si el suelo se hubiera abierto bajo mis pies. Junto a las alianzas había un pequeño papel doblado. Lo abrí lentamente, con la respiración entrecortada. Las palabras escritas a mano parecían cuchillos para siempre tú y yo. No llevaba mi nombre, ni hacía falta. Ese mensaje no era para mí. Ahora era una confesión silenciosa de una traición. El coche se volvió un lugar helado. Mi piel se erizó, mi garganta se cerró. El corazón golpeaba en mi pecho como si quisiera escapar. Quise gritar, pero no salió sonido alguno. El amor de mi vida tenía otra novia. Yo no era la única. De pronto todo lo que habíamos construido perdió sentido. Guardé la cajita de nuevo, como si esconderla pudiera borrar la verdad. Cerré los ojos, intentando convencerme de que había un error, un malentendido. Pero las palabras seguían grabadas en mi mente, repitiéndose como un eco cruel. Nada podría deshacer lo que había visto. Cuando bajé del auto, mis piernas temblaban. El aire me parecía pesado, casi irrespirable. Caminaba como una sombra, con la certeza de que había perdido algo irrecuperable. Ese día no lloré, porque el shock era demasiado grande. Solo me invadió un silencio insoportable. Sabía que debía enfrentarle, pero no lo hice. El miedo me ató la lengua. Una parte de mí quería una explicación, pero otra no soportaba escucharla. Preferí callar y observar. Fue así como comenzó la semana más larga de mi vida, llena de sospechas y verdades que se clavaban como espinas. El resto del día caminé como si estuviera en otra dimensión. Nadie notó mi desconcierto. Todos me veían con la misma sonrisa de siempre. Pero dentro de mí, el mundo se había roto. Era como si hubiera descubierto un idioma secreto que solo yo entendía. Y ese secreto pesaba más que cualquier palabra. Me senté en mi habitación con la cajita en mis manos, observándola bajo la tenue luz de la lámpara. El brillo de las alianzas ya no era un símbolo de amor, sino un espejo de la traición. Pensaba en cada vez que él me dijo que yo era su única, y esas palabras ahora se sentían como dagas clavadas en mi pecho. Intenté escribir una carta, desahogar lo que sentía, pero ninguna palabra parecía suficiente. ¿Cómo describir el vértigo de descubrir que no eras la única, que el futuro prometido se desmoronaba en un instante? Rasgué la hoja con rabia, como si al destruirla pudiera destruir también la verdad. El billete con aquella frase maldita no dejaba de perseguirme. Para siempre tú y yo. ¿Quién era ella? ¿Qué le había dado que yo no? ¿Desde cuándo compartía conmigo lo que debía ser solo mío? Las preguntas se multiplicaban y las respuestas nunca llegaban. Esa incertidumbre se volvió mi peor enemiga. Los días siguientes fueron un tormento disfrazado de normalidad. Nadie sospechaba nada, y yo sonreía como si todo estuviera bien. Pero dentro de mí, la sospecha crecía como una herida abierta. Cada palabra suya sonaba hueca. Cada gesto parecía ensayado. Mi corazón ya no latía con ilusión, sino con desconfianza. Empecé a notar detalles que antes ignoraba. Conversaciones cortadas al entrar yo en la habitación, mensajes eliminados de su teléfono, ausencias disfrazadas de excusas. Todo encajaba como piezas de un rompecabezas oscuro. La certeza de su traición me golpeaba en cada rincón de la rutina. Una amiga en común fue quien confirmó mis temores. Con voz vacilante me dijo que él tenía a otra, que era un secreto a medias dentro del círculo cercano. Yo era la última en saberlo. Sentí una mezcla de vergüenza y rabia, como si todos hubieran participado en un engaño colectivo. En casa, la tensión comenzó a crecer. Algunos familiares me aconsejaban mirar hacia otro lado. Todos los hombres cometen errores, decían. Otros me gritaban que cancelara la boda de inmediato. Yo permanecía en silencio, atrapada entre el amor que creía sentir
y la humillación que me quemaba por dentro. Las noches se convirtieron en un campo de batalla. En la oscuridad de mi habitación, imaginaba 1000 escenarios distintos en enfrentarlo, huir, casarme igual. El sueño se volvió un lujo que no podía permitirme. El insomnio era mi único compañero fiel. Él seguía comportándose como si nada pasara, me traía flores, me hablaba de planes futuros, me abrazaba con ternura. Pero yo ya no podía creer en sus gestos. Cada caricia me parecía una máscara. Cada palabra una mentira más. Era como dormir junto a un extraño. Guardaba silencio porque quería verlo caer por sí mismo. Esperaba el momento exacto en que la verdad se revelara sola. No quería ser yo quien gritara. Quería que él se delatara frente a todos. El silencio se volvió mi estrategia, aunque me estuviera destruyendo por dentro. Ese silencio, sin embargo, me estaba consumiendo. La sonrisa que mostraba en público era una máscara que pesaba cada día más. Nadie veía mis lágrimas ocultas. Nadie escuchaba mis pensamientos rotos. Yo estaba sola con mi secreto, cargando una verdad que me quemaba el alma. Sabía que no podría sostenerlo mucho más. La boda se acercaba, y cada minuto que pasaba la mentira se volvía más insoportable. El momento de la explosión era inevitable, y aunque aún no lo sabía, sería en público frente a Chuduz, que rompería el silencio. El silencio se volvió un arma y una condena. Yo sonreía en la mesa familiar, respondía con ternura a mis amigas, pero por dentro me consumía. Cada palabra que decía era un disfraz, cada gesto una mentira para ocultar que mi corazón sangraba. Nadie debía saberlo todavía. Lo observaba en cada movimiento, cómo dejaba el celular boca abajo, cómo evitaba mi mirada al recibir ciertos mensajes, cómo su voz cambiaba de tono al contestar llamadas. Cada detalle era una confirmación. Era como vivir con un extraño al que conocía demasiado bien. En las noches, mientras él dormía, yo permanecía despierta, observando el techo y escuchando su respiración tranquila. ¿Cómo podía descansar en paz a alguien que llevaba una doble vida? ¿Cómo podía abrazarme sin temblar, sabiendo lo que escondía? La contradicción me devoraba. Una amiga me sugirió que lo enfrentara de inmediato, puro no low highs. Algo en mí quería que la verdad estallara sola, que se revelara frente a todos. No era cobardía, era la necesidad de justicia. Yo no quería ser la única que cargara con esa verdad. Quería que todos la vieran como yo la vi. El ensayo llegó con la misma solemnidad que tendría la boda. Padrinos, madrinas, familiares y amigos llenaban la iglesia con un murmullo ansioso. Yo caminaba por el pasillo con una sonrisa dibujada a la fuerza, sosteniendo en mis manos la cajita que contenía el secreto más doloroso de mi vida. Nadie notaba el temblor de mis dedos. Mi madre me miraba con orgullo, convencida de que pronto me vería convertida en esposa. Mi padre permanecía serio, tratando de ocultar las lágrimas que asomaban en sus ojos. Para ellos, este momento era un triunfo familiar, y yo sentía que cada paso era una farsa. Los invitados se acomodaban en los bancos, intercambiando risas y comentarios sobre lo hermosa que estaba. Yo asentía, agradecía y seguía fingiendo. El velo caía sobre mis hombros, ocultando no solo mi rostro, sino también el caos que hervía dentro de mí. El sacerdote comenzó a dar indicaciones, ensayando las frases y los movimientos. Todo debía salir perfecto, como en un teatro cuidadosamente montado. Yo repetía los gestos, pero mi mente estaba lejos, atrapada en las palabras escritas en aquel billete: "Am para siempre tú y yo". Él, el novio, me miraba con ternura fingida. Sus ojos brillaban como si realmente creyera en su papel. Yo lo observaba y sentía náusea. ¿Cómo podía sostener esa mentira frente a tanta gente? ¿Cómo podía besarme con la misma boca que prometía amor eterno a otra? Los padrinos reían. Los fotógrafos ajustaban luces. Todo parecía avanzar como si nada estuviera mal. Yo, en cambio, sentía que el aire de la iglesia se volvía más denso, que el techo caería sobre mí en cualquier instante. El momento culminante llegó cuando tuve que tomar su mano. La piel de sus dedos me quemaba, como si llevara veneno. Me pregunté si alguno de los presentes sospechaba algo, si alguien más había visto lo que yo vi, pero todos sonreían. En ese instante, supe que no podía callar para siempre. El secreto me desgarraba por dentro y merecía ser expuesto. El ensayo no sería un simple simulacro.
sería el escenario de la verdad. El silencio llenó la iglesia cuando levanté la mano con la cajita. Nadie entendía lo que estaba ocurriendo. El sacerdote se detuvo, los invitados se miraron entre sí y él, el hombre que iba a ser mi esposo, palideció en un segundo. La tensión se podía cortar con un cuchillo. Abrí la caja lentamente, dejando que todos vieran el brillo de las alianzas idénticas. Mis dedos temblaban, pero mi voz salió firme, cargada de dolor y furia. ¿Saben qué hay aquí?, pregunté con un tono que hizo eco en cada rincón del templo. Saqué el papel doblado, lo abrí frente a todos y comencé a leer. Para siempre, tú y yo. El murmullo se transformó en un estruendo de sorpresa. Algunas mujeres taparon su boca, los hombres fruncieron el ceño, y mis padres quedaron petrificados. La vergüenza se extendió como fuego. Él intentó arrebatarme el papel, balbuceando explicaciones incoherentes. No es lo que piensas, repetía una y otra vez. Pero sus palabras se ahogaban en el aire denso de la traición. Cada mirada acusadora lo desnudaba más que mis palabras. Yo lo observé fijo, con lágrimas contenidas y rabia acumulada. Si esto es el inicio, imagínense el final, grité, dejando que mi voz rompiera el silencio como un trueno. Y con un gesto brusco arrojé las alianzas al suelo. El sonido metálico retumbó como campanas fúnebres. El caos fue inmediato. Los invitados comenzaron a murmurar. Algunos se levantaron indignados, otros se alejaron avergonzados. Mi madre solazaba. Mi padre miraba al suelo sin saber dónde esconder el rostro. La escena perfecta se había convertido en una pesadilla pública. Él trataba de acercarse, suplicando con los ojos, pero yo retrocedí. No iba a permitir que me tocara de nuevo, no después de tanta mentira. El teatro había terminado. Sentí que las paredes de la iglesia se cerraban sobre mí. La perfección se derrumbaba. Pero en medio del dolor, una certeza nacía: era mejor romper en ese momento que vivir toda una vida de engaños. Después de la revelación, nada volvió a ser igual. La iglesia quedó sumida en un silencio incómodo, roto solo por los susurros y las miradas de reproche. Algunos familiares suyos intentaron calmar la situación, murmurando excusas torpes, pero el daño estaba hecho y no había regreso. Mi familia estaba en shock. Mi madre intentaba consolarme, pero sus ojos mostraban más rabia que ternura. Mi padre se mantenía erguido, pero su rostro endurecido revelaba la humillación. Ellos habían puesto su orgullo en esa boda, y ahora cargaban conmigo el peso de la vergüenza. La familia de él, en cambio, trataba de minimizar lo ocurrido. Hablaban de malentendidos, de errores humanos, de que todo podía arreglarse. Sus palabras eran dagas disfrazadas de dulzura. Querían salvar las apariencias aunque yo me estuviera desangrando por dentro. Los invitados comenzaron a abandonar la iglesia uno por uno. Sus miradas de lástima me atravesaban como agujas. Yo caminaba entre ellos como un fantasma, con el velo todavía puesto, cubriéndome como si pudiera ocultar el desastre. Nadie sabía qué decir. Él intentó alcanzarme en la salida, pero yo lo detuve con una sola mirada. No necesitaba más explicaciones, ni promesas vacías. Todo estaba claro. Su silencio era más fuerte que cualquier palabra, y yo ya no quería escuchar más mentiras. Al llegar a casa, me encerré en mi habitación con el vestido aún en la bolsa. No low sack. No quería verlo, no quería recordar. Ese vestido, que alguna vez simbolizó esperanza, ahora era solo un recordatorio cruel de una ilusión rota. Las llamadas no paraban. Amigos, familiares, incluso periodistas de chismes locales querían detalles del escándalo. Yo apagaba el teléfono una y otra vez. No quería hacer noticia, quería desaparecer. Pero ya era demasiado tarde. Esa noche me miré al espejo y me quité el velo. Lo dejé caer al suelo, como se deja caer un peso insoportable. Las lágrimas corrieron libres por primera vez. No había boda. No había futuro, pero en medio del dolor, una nueva fuerza comenzó a crecer en mí. Los días posteriores fueron una tormenta interminable. La noticia de lo ocurrido en el ensayo se propagó como fuego. Cada invitado llevaba consigo una versión distinta, pero todas coincidían en lo esencial. El novio había sido desenmascarado. Yo me convertí en protagonista de un escándalo que no pedí. La gente murmuraba en la calle, algunos con lástima, otros con crueldad disfrazada de compasión. «Pobre chica»,
Lo supo a tiempo, decían. Otros cuchicheaban, debe de haber señales que ignoró. Cada comentario era una herida nueva. Como si yo misma hubiera buscado mi desgracia. Mi familia trataba de protegerme, pero también cargaban con la vergüenza. Mis padres evitaban salir de casa, y mis hermanos respondían con rabia a los chismes. Yo me sentía culpable por arrastrarlos a ese huracán. Sin embargo, dentro de mí sabía que hice lo correcto. Él intentó comunicarse varias veces. Mensajes, llamadas, incluso cartas enviadas por conocidos. En todos decía lo mismo, aunque era un error, que me amaba, que estaba dispuesto a explicarlo todo, pero yo ya no necesitaba explicaciones. La verdad estaba escrita en esa cajita con alianzas duplicadas. Algunos familiares suyos me pedían reconsiderar, decían que no debía destruir un matrimonio por una aventura pasajera. Sus palabras eran veneno disfrazado de consejo. ¿Cómo podían llamarlo aventura cuando se trataba de traición? ¿Cómo podían reducir mi dolor a un simple capricho masculino? Yo permanecía firme. Aunque el dolor me consumiera, caminaba por la casa como un fantasma, con los ojos hinchados de tanto llorar. El vestido seguía guardado, intacto, pero ya no lo veía como un sueño, sino como un enemigo. Era el testigo silencioso de mi humillación. Cada noche me preguntaba en qué momento todo cambió. ¿En qué momento el hombre que me juraba amor eterno decidió dividir su vida? ¿Cómo pudo besarme sabiendo que mentía? La traición era tan profunda que las respuestas ya no importaban. El eco del escándalo no se apagaba. Los mensajes seguían llegando, los vecinos seguían hablando. Mi vida entera parecía reducida a un rumor. Y sin embargo, en medio de esa oscuridad, una semilla de fortaleza comenzaba a germinar dentro de mí. Los días se convirtieron en un campo de batalla interno. Una parte de mí quería gritar, romper todo, quemar las fotos y destruir cualquier recuerdo suyo. La trap art, más silenciosa, deseaba volver al pasado, abrazarlo y fingir que nada había ocurrido. La contradicción me desgarraba. Me refugiaba en conversaciones con mi abuela. Ella, con su sabiduría, me recordaba que el amor verdadero no se construye sobre secretos. Mejor sola que acompañada por una mentira, me decía con voz firme. Sus palabras eran bálsamo, aunque también un recordatorio del vacío que me esperaba. Mis amigas intentaban distraerme con salidas y risas forzadas. Querían devolverme la ilusión, hacerme creer que la vida seguía. Yo agradecía su esfuerzo, pero por dentro me sentía rota. Ellas no entendían que no se trataba solo de perder a un hombre, sino de perder un sueño que había tejido por años. A veces me sorprendía soñando despierta, imaginando qué habría pasado si nunca hubiera encontrado esa cajita. ¿Me habría casado feliz, ignorante de la traición? ¿O lo habría descubierto más tarde, con hijos de por medio y un corazón aún más encadenado? La duda me perseguía como un fantasma. El enojo me ayudaba a mantenerme en pie. Cada vez que pensaba en su sonrisa hipócrita, en sus manos que acariciaban a dos mujeres a la vez, la rabia me devolvía fuerza. No podía permitir que me destruyera. Si él había decidido mentir, yo elegiría sobrevivir. Mi familia también se dividía. Algunos me apoyaban incondicionalmente, diciéndome que era valiente. Otros murmuraban que debía reconsiderar que era un hombre bueno en general. Sus opiniones me pesaban, pero ya no me controlaban. Esta vez, la decisión sería solo mía. Cada noche, antes de dormir, me miraba al espejo y me repetía que no era culpable. La culpa no era mía por confiar, sino suya por traicionar. Esa frase se convirtió en mi oración silenciosa, en la cuerda que me sostenía al borde del abismo. La esperanza de una nueva vida, lejos de él, comenzaba a dibujarse. No sabía cómo ni cuándo, pero intuía que un futuro distinto me esperaba. Y aunque el dolor todavía ardía, empecé a creer que quizá, en medio de la ruina, podía renacer. La familia de él no se rendía. Insistían en que lo ocurrido no debía arruinar todo. Venían a mi casa con palabras dulces, ofreciendo disculpas que no sentían. Querían mantener las apariencias, evitar que el pueblo hablara más de lo necesario. Pero yo ya no podía ser cómplice de ese teatro. Decían que la boda debía seguir adelante, que lo importante era lo que mostráramos en público. Esa frase me revolvía el estómago. ¿Qué clase de matrimonio podían hacer de la mentira y el disimulo? ¿Qué clase de amor se construye sobre el miedo a los rumores? Yo los escuchaba en silencio, pero por dentro
hervía de indignación. Me trataban como a una niña que debía obedecer, como si mi voz no importara. No hablaban de mi dolor, hablaban de su reputación. No hablaban de traición, hablaban de conveniencia. El peso de la vergüenza pública era insoportable. Sabía que todos observaban mis pasos, esperando ver si me rendía. Algunos apostaban a que perdonaría, otros me consideraban valiente por haber expuesto la verdad. Vivía atrapada entre el juicio ajeno y mi propia lucha interna. Mi madre me abrazaba en silencio cada noche, sabiendo que yo cargaba más de lo que podía soportar. Ella tampoco entendía cómo alguien podía traicionar de esa manera, pero me recordaba que lo importante no era lo que dijeran los demás, sino la paz que yo eligiera para mi vida. Los días pasaban lentos, como si el tiempo se hubiera detenido. Yo me debatía entre cancelar formalmente la boda o dejar que el silencio lo hiciera por mí. Cada decisión parecía definitiva, y el miedo a equivocarme me paralizaba. Él seguía enviando mensajes desesperados. Decía que había sido un error, que podía explicarlo, que todo era distinto de lo que parecía. Pero ninguna explicación podía borrar el hecho de que había 2 alianzas y un billete para otra mujer. Esa imagen ya estaba tatuada en mi memoria. La presión social me ahogaba, pero también me empujaba a definirme. No podía seguir viviendo bajo las reglas de otros, bajo los susurros de los vecinos. Tenía que elegir mi verdad, aunque eso significara enfrentarme al mundo entero. Ese fue el momento en que entendí algo crucial. No había perdido un esposo. Había ganado la oportunidad de salvarme a mí misma. Y aunque aún dolía, ese pensamiento comenzó a darme fuerzas para el siguiente paso. El día que debía haber sido mi boda amaneció gris. La iglesia estaba cerrada, las flores marchitas y los bancos vacíos. Todo lo que habíamos preparado con tanto esmero se desmoronaba ante mis ojos. La ausencia de los invitados pesaba más que si hubieran estado allí. El eco del vacío me perseguía como un fantasma. Mis padres me miraban con tristeza, pero también con orgullo. Ellos sabían que mi decisión había sido valiente. Aunque dolorosa, preferían verme llorar ahora que verme destruida en un matrimonio falso. Esa certeza me dio un poco de consuelo en medio de la tormenta. El vestido seguía colgado en mi armario, intacto. Nunca llegó a rozar el altar, nunca brilló bajo las luces. Pasé mis dedos sobre el encaje, recordando cómo soñaba con usarlo. Y entonces entendí que no era yo la que debía llevarlo. Era una versión de mí que ya no existía. Los invitados enviaban mensajes de desconcierto. Algunos querían chismes, otros deseaban sinceramente mi bienestar. Yo no respondía a ninguno. No tenía fuerzas para explicar que lo que había salvado no era una boda, sino mi propia vida. El silencio era mi escudo. Él, en cambio, seguía enviando súplicas. Hablemos. No me dejes así. Todo fue un error. Cada palabra suya me dolía como un recordatorio de lo que había perdido. Pero no eran palabras de amor. Eran gritos de miedo a quedarse solo. Miraba el altar vacío en mi mente una y otra vez. Y aunque me dolía, también sentía alivio. Mejor un altar vacío que un corazón vacío al lado de alguien que no sabe ser fiel. Esa frase comenzó a repetirse en mi interior como un mantra. Algunas personas me criticaban, decían que exageraba, que debía perdonar, que no era motivo para arruinar un matrimonio. Yo sonreía con amargura para ellos. La apariencia era más importante que la dignidad. No comprendían que el amor verdadero no admite dobles vidas. Ese día que debía ser celebración se convirtió en duelo, pero también fue un renacimiento. No hubo música, no hubo fiesta, y en ese silencio entendí que la vida me estaba dando otra oportunidad. El tiempo me obligó a mirar atrás con otros ojos. Ya no podía negar las señales que ignoré. Su celular siempre bloqueado, sus ausencias justificadas con excusas simples, las sonrisas nerviosas cuando yo preguntaba demasiado. Todo estaba allí frente a mí, pero preferí no verlo. Recordaba las veces que me decía, te amo con un brillo extraño en los ojos. Ahora entendía que ese brillo no era ternura, era miedo a que yo descubriera la verdad. Me dolía reconocer que fui ingenua, que creí en cada palabra sin cuestionar. El engaño no fue solo físico, fue emocional. Había construido conmigo una vida paralela mientras alimentaba otra. Ese nivel de mentira me dejaba sin aire. No era una simple aventura,
Era una segunda historia de amor contada a mis espaldas. Lo más cruel era pensar que quizá había usado las mismas palabras conmigo y con ella, los mismos gestos, las mismas promesas. De pronto todo lo que yo consideraba único se volvió repetido. Mi amor fue una copia más en su teatro de mentiras. La rabia crecía cada vez que lo recordaba sonriendo en el altar. Yo estaba a punto de entregarle mi vida y él me ofrecía un disfraz. ¿Cuántos habrían aplaudido un matrimonio basado en la farsa? ¿Cuántas veces la mentira se confunde con felicidad? Me enfrentaba al espejo con preguntas sin respuesta. No era solo él quien me había engañado. También yo me había engañado a mí misma. Había querido creer. Había cerrado los ojos por miedo a la verdad. Ese reconocimiento fue doloroso, pero también liberador. Cada recuerdo se transformó en lección. Aprendí a no idealizar, a no colocar a nadie en un pedestal. El amor no es ciego. Lo cegamos nosotros cuando elegimos no ver. Y yo había elegido el autoengaño. El rostro de su engaño me perseguía en sueños, pero ya no con el mismo poder. Poco a poco entendí que no era mi derrota, era la suya. Yo había perdido una boda, pero él había perdido la oportunidad de ser un hombre verdadero. Una noche, cansada de llorar, me miré al espejo durante largos minutos. Mis ojos hinchados, mi rostro cansado, el velo en mis manos. No vi a una mujer destruida. Vi a una mujer que había sobrevivido a su peor día. Esa imagen fue un golpe de realidad. Me di cuenta de que no necesitaba un anillo para sentirme valiosa. No necesitaba un altar ni aplausos para ser digna. Mi fuerza estaba allí, en mis ojos cansados pero firmes. Había soportado la vergüenza pública y seguía en pie. Eso era suficiente. Comencé a hablarme en silencio frente al espejo. Me decía que no era culpable, que amar no era un error, que confiar no era una debilidad. La culpa debía pesar en sus hombros, no en los míos. Esa afirmación se volvió mi oración nocturna. Decidí guardar el velo y no volver a verlo. No lo rompí, no lo quemé, simplemente lo guardé. No porque quisiera usarlo algún día, sino porque ya no tenía poder sobre mí. El velo era un símbolo, pero yo lo había vencido. Empecé a salir de casa poco a poco, enfrentando las miradas curiosas. Ya no caminaba con la cabeza baja. Si alguien quería murmurar, que lo hiciera. Yo sabía mi verdad y no necesitaba justificarla ante nadie. El espejo me había enseñado a sostener mi dignidad. Mis amigas notaron el cambio. Decían que mi mirada era distinta, más fuerte, más serena. Y aunque todavía dolía, yo sabía que estaban en lo cierto. Había dejado de ser la novia engañada. Ahora era la mujer que se había salvado de un futuro de mentiras. Cada día frente al espejo me recordaba algo nuevo, aunque la vida no se detiene. Que el amor propio es la base de todo, que las heridas también son caminos hacia la libertad. Ese reflejo se convirtió en mi mejor aliado. Y comprendí que algún día, cuando volviera a amar, ya no lo haría desde la ingenuidad, lo haría desde la fuerza que había nacido de mis cicatrices. Las calles se convirtieron en un escenario incómodo. Donde quiera que iba, sentía las miradas clavadas en mi espalda. Algunos me saludaban con compasión, otros murmuraban entre ellos. El escándalo ya no era mío solamente. Era del pueblo entero. Cada esquina repetía mi historia. Unas mujeres se acercaban para decirme que había sido valiente. Hiciste lo correcto, Mia Segereven. Pero en sus ojos también brillaba la curiosidad morbosa. Yo sabía que repetirían mis palabras en otra mesa, como si fueran dueñas de mi dolor. La compasión y el chisme se confundían. Otros, en cambio, criticaban abiertamente. Exageró, decían. Podría haberlo perdonado. Escuchar esas frases era como recibir cuchilladas en el pecho. No entendían que no se trataba de una simple infidelidad, sino de un engaño que había contaminado todo lo que éramos. Cada comentario me empujaba a pensar en la presión social sobre las mujeres. ¿Cuántas habían callado traiciones por miedo a la vergüenza pública? ¿Cuántas se habían casado para evitar rumores? Mi historia no era un accidente. Era un reflejo de lo que tantas vivían en silencio. Mi padre, cansado de los comentarios, dejó de salir de casa. Mi madre soportaba con dignidad, pero sus ojos se endurecieron. La herida no era solo mía, había alcanzado a toda mi familia. Y eso me dolía tanto como la traición. Algunas noches soñaba con huir. Quería irme lejos,
a un lugar donde nadie conociera mi nombre. Pero despertar me recordaba que no debía escapar sino resistir. Yo no era culpable de lo ocurrido. La vergüenza no debía ser mía. El pueblo continuaba hablando, como si mi dolor fuera entretenimiento. Sin embargo, yo aprendí a caminar entre las voces con la cabeza en alto. Cada paso se volvió un acto de rebeldía, un grito silencioso de dignidad. Comprendí que la única manera de vencer el rumor era no dejar que me definiera. Yo era más que una boda rota, más que un escándalo. Era una mujer con la fuerza de sobrevivir a lo que otros no soportarían. Él no dejó de insistir. Semanas después, todavía me buscaba con cartas y mensajes. Prometía cambiar. Juraba que todo había sido un error pasajero. Me hablaba de los años que compartimos, de los sueños que construimos juntos. Su voz era un eco del pasado que me tentaba a dudar. Había noches en que casi caía. Recordaba nuestras risas, los viajes, los abrazos. Me preguntaba si todo debía morir por un acto de traición. El corazón herido me pedía una segunda oportunidad, mientras la razón me gritaba que sería una condena. Algunas amigas me aconsejaban perdonar. Decían que todos los hombres se equivocan, que lo importante era su arrepentimiento. Yo las escuchaba en silencio, pero por dentro hervía. ¿Por qué siempre se esperaba que la mujer soportara la mentira? ¿Por qué la carga del perdón caía sobre mí? Lo vi una vez frente. Sus ojos estaban llenos de lágrimas, su voz quebrada. Me tomó de las manos suplicando. Por un segundo, sentí la tentación de creerle, pero entonces recordé el billete, las alianzas duplicadas, la vergüenza en la iglesia. Esa imagen me devolvió la claridad. Perdonar no era un gesto de bondad, era condenarme a vivir con la duda eterna. Cada sonrisa suya me recordaría la traición. Cada ausencia me llenaría de sospechas. El perdón no me traería paz, me encadenaría a un infierno silencioso. Le dije que no con firmeza. Sus lágrimas no me conmovieron más. Lo miré a los ojos y le devolví todo el peso de su engaño. Lo que destruiste no se reconstruye, le dije, y al soltar sus manos, supe que había cerrado una puerta para siempre. La tentación del perdón desapareció en ese instante. No era rencor, era supervivencia. Yo merecía amor verdadero, no excusas interminables. Me marché con la certeza de que la libertad dolía, pero era preferible a una vida de cadenas invisibles. Y esa decisión se convirtió en mi Mayo Ere Victoria. El camino de regreso a mí misma fue lento y doloroso. Al principio cada día era una carga insoportable, pero poco a poco el dolor dejó espacio a la calma. Aprendí a disfrutar de los silencios sin sentirlos como castigos. Descubrí que podía vivir sin él. Me dediqué a pequeños placeres que había olvidado. Leer bajo la ventana, caminar sin rumbo, reír con amigas sin sentirme observada. Cada instante era un recordatorio de que la vida seguía, de que todavía quedaban razones para sonreír. Mi familia comenzó a sanar conmigo. Mis padres recuperaron la calma. Mis hermanos volvieron a bromear. El peso de la vergüenza fue desapareciendo, reemplazado por orgullo. Ellos veían en mí a alguien que no se rindió. El vestido permanecía guardado, pero ya no me producía dolor. Lo veía como una reliquia de otra vida, una que no necesitaba recuperar. No era un símbolo de fracaso, sino de valentía. Yo había elegido no usarlo, y esa decisión me hacía más fuerte. Con el tiempo, las voces del pueblo se apagaron. Aparecieron otros chismes, otras historias. La mía se fue borrando de las conversaciones, aunque seguía viva en mi memoria, y aprendí que la memoria no era enemiga, sino maestra. Cada cicatriz interna comenzó a transformarse en una lección. Ya no me veía como víctima, sino como sobreviviente. El dolor me había moldeado, pero también me había enseñado a valorarme más que nunca. La soledad, al principio cruel, se volvió aliada. Descubrí que podía amarme sin necesitar validación ajena. Ese descubrimiento fue mi renacimiento. La reconstrucción no fue un camino recto, sino lleno de caídas y dudas. Pero cada paso me acercaba más a la mujer que siempre debí ser, libre, fuerte y dueña de su propia historia. El tiempo me enseñó a respirar sin dolor. Lo que al principio parecía una herida mortal se convirtió en cicatriz. Ya no lloraba cada noche. Ya no me despertaba con la imagen de las alianzas duplicadas. El pasado seguía allí,
pero había perdido su poder sobre mí. Comencé a mirar el futuro con otros ojos, no como una promesa rota, sino como un lienzo en blanco. La vida me había arrancado un sueño, pero me regalaba la posibilidad de construir uno nuevo. Esa certeza se volvió mi motor. La gente ya no me señalaba como la novia traicionada, sino como la mujer que tuvo el coraje de decir basta. Ese cambio en las miradas me sorprendió. Descubrí que la dignidad deja huellas más profundas que el escándalo. Me atreví a viajar, a conocer lugares nuevos. Sentí la libertad de caminar sin ataduras, sin promesas falsas, sin miedos. Cada paso, lejos de la iglesia vacía, era un paso hacia mí misma. Los recuerdos seguían apareciendo, pero ya no como dagas, sino como advertencias. Cada señal ignorada en el pasado se convirtió en una brújula para el futuro. Ahora sabía leer los gestos, los silencios, las inconsistencias. Ya no volvería a ser ciega. El amor propio se volvió mi mejor refugio. Me regalaba flores a mí misma. Me llevaba a cenar sin esperar compañía. Descubrí que la soledad no es enemiga, sino un espacio para crecer. Esa revelación fue mi renacimiento. Algunas personas preguntaban si volvería a enamorarme. Yo respondía que sí, pero que no tenía prisa. No buscaba completar un vacío, buscaba compartir desde la abundancia, y esa diferencia lo cambiaba todo. Me levantaba cada mañana con gratitud, no por lo que perdí, sino por lo que gané en una vida libre de mentiras. Lo que parecía una tragedia se transformó en un punto de partida. Y comprendí que, a veces, perderlo todo es la única manera de encontrarse a uno mismo. Una tarde frente al espejo me puse el velo por última vez. No para casarme, sino para despedirme de esa versión de mí misma. Me miré a los ojos y sonreí. Ya no era la mujer que temblaba ante la traición. Era la mujer que había sobrevivido a ella. Guardé el velo en una caja y lo cerré con calma. No lo rompí, no lo arrojé, lo guardé como se guarda un recuerdo que ya no duele. Era un símbolo de lo que fui, no de lo que soy. En ese momento entendí que la verdad me había salvado. Dolorosa, cruel, pública, pero salvadora. Si no la hubiera descubierto, habría vivido una vida de mentiras. La herida era grande, pero la libertad era aún mayor. Escribí en mi diario: perdí una boda, pero me salvé de una condena eterna. Esa frase se convirtió en mi cierre, en mi epitafio de aquella historia. No había fracaso en mí, había valentía. La familia de él nunca volvió a buscarme. Sus intentos de justificar lo ocurrido se desvanecieron con el tiempo. Él siguió su camino, y yo el mío. No necesité venganza, porque la verdad fue suficiente castigo. Con los años, mi historia se convirtió en un relato para otros. Mujeres se acercaban a mí diciendo: tu valentía me inspiró a no callar. Descubrí que mi dolor no fue en vano. Nancé transformó en luz para quienes aún vivían en la sombra del silencio. El amor regresó a mi vida de maneras inesperadas, en la amistad, en la familia, en mí misma. Aprendí que no siempre llega en forma de pareja, y que eso no lo hace menos real. El amor es, sobre todo, un acto de respeto hacia uno mismo. Cerré el diario y miré al cielo. No agradecí la traición, pero sí agradecí la fuerza que nació de ella. La vida me había golpeado, pero también me había enseñado a levantarme. Y así, con el corazón libre, pude decir sin miedo: no me casé, pero me salvé.